La parte positiva del premiu, la parte que aconcella de verdá a la xente que tamos güei aquí, ye el pegoyu col que se reconoz esi trabayu. Decídese por unanimidá otorgar el premiu a los equipos Unión Club Ceares, Rosal Fútbol Club, Club de Fútbol Femenín Llosalín y Club Deportivo Elemental Estiagua d'Asturies, que vienen llevando adelante proyectos deportivos populares y cooperativos y que visibilicen l'asturianu nos diferentes materiales que xenera la so actividá. Por eso, na Xunta pola Defensa de la Llingua Asturiana consideramos que son unos bonos merecedores d'esti premiu. Solar, para la hermana de Andrés, que suba al escenario. Vamos a entamar pel Estiagua d'Asturies, van subir al escenariu Pedro Arias y César Huerte. ¿Quién va a ser encargado, Pedro, César? Vale, que no estoy acostumbrado a estas cosas. Ah, voy a ser breve. Solo quería decir que ye un orgullu pa nós recibir esti premiu y que vamos a seguir, o sea, quiero dejar claro que vamos a seguir con la defensa de la nuestra llingua y de la nuestra cultura. Muches gracies, puxa Estiagua y puxa Asturies.